Mik magsungmi no atay di mabem maitay hauchi kai da lege jeni ay Guwahati da laye Laishram na chado oningdro yamna afaba question ne asisu ay asidi ay khumroiba aibdi ay haifam khangdreba ko adugi ay khumroi noishu khangramni ne khalle adugi wase yamna ngangning laktre adugi aishu karisu hairoi shigi matang lo ko atopa topic ta sum hangrao ay answer tawba yaba tawbi ni nang khangi duni Dipan Singha nang khangi duni karino ay khangi do nacha Caroline thengna dro betero yelem fat kay ming no jajan ming nacha Caroline thengna dro thengna de khangde kai de lay ro so ay di khangde aina haning mariga mi kanasu nungsi daba kanasu uning daba karisu lairoi na khalle haibdi nangi parents hairbo nangi father nangi parents siblings nangi cousin adum kari haisira nangi blood related oiba khoibu ko kananasu haibdi kaubadi ngamroi da ko punsi da kaubadi karisu ngamroi asum haige haibdi noinu su khangbane ko nungsi di leiteba ashigi mafamda but situation du na ko yada bani na sum haiba tare adugi aisu sum haibdi kari tawgani ko sum life se sumaina hingre haiba tare karisu haiba ngamdre Panjabari da leibani Betereyolem Panjabari kina kanano sise ay kok thada de da di kumbada ay kari haisram ay gi live khatang ay sum khalle ay hojik ay kari di haigini ko hainangai kari su leitre loire ay hainangai bu loi khare loi namak adugi kanam su ay disturb feeding de tum life move on haibado tum tare Eshwna piba Eshwna any agi life da oishnu sumaina haibado asum tare thok pako ado ay thum face tawraga lae adu tangaire ay kari di hai gini ay hai pham su khangde ay di ay wangam su ko heite ba adugi ay se kwa su kari su hangni haining de ba ko sai lu mấy đời bro thay túm đi mai bum nào bi chanu Jenny chắc chả bo ai hụt chích chắc tốt rồi thôi
Rahina Tampak Mayum. Hi, hi. Nuairi, nuairi. Ana yek later, nuaire, hai batare. Guwahatiꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯆꯦ ꯑꯩ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗꯀꯣ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯤꯁꯅ ꯆꯦꯅꯤ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯟ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯀꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯎꯅꯅꯤ ꯑꯩ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯥꯏꯟꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯣꯛꯄ anything ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ sorry